Kev poj kev tuag kev nkauj kev nraug kev tsuam sawb tsuam sau hab qhov cov Hmoob ntawm pom ntawm Hmoob ntawm nraj liam mov rau hno, tawm hiaj txwv kom nab kom tom ntej kuv tsev. Tab tom lwm suab xyoo 2025 peb cov kwv tij Hmoob Xyooj nyob rau Naj Kam na. Coob kawg li. Tsis tsuag, tshuav koj ib leeg xwb lauj, lawv tsis tau. Yog kawg. Koj ua yog lawv tub hluas lawm. Tsuas pom taub hau xwb. Los rau Thaj Yeeb xwb kuv. Ntev. Xyov yuav tav twg li. Nej cov mus los lam tiag ntsia ntsia tom no thiab thiaj pom nej. Kev poj kev tuag kev nkauj kev nraug kev tsuam sawb tsuam sau hab qhov cov Hmoob ntawm pom ntawm Hmoob ntawm nraj liam mov rau hno, tawm Tej zaum thaub pov qaib tsis txog ntawd. Yug los nyob nram no txais. Ua yus yuav luag laib sub. Nej coob dhau laib tsis dhau nej. Tab tom lwm qaib tag nrho, cov nej mus tsev zaj. Nej mus zom zaws ntawd. Qav tshiab tau noj, dej tshiab tau haus. Cov los thaiv tes thaiv taw tam sim lub duab ntuj hlau txawm mus nram mab nram qhov neb qua qhov tam cov los nws tes qhov ncauj qhov qua qhov niam no tes taw kom tsis tau los tsev tam sim tseev kom xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj mas kom kuv ib tse 20 leej kom noj qab kuv tsov no tam sim kom qhov muag mas kuv ntoo tes taw mus nkaum tes uas yuav tau ntawd. Noj qab ntev os. Yog, noj txoj mus dib loj heev. Noj txoj mus dib loj heev.